Daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvadesse silmadesse jõudnud teine tase, see on Lävela iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tere. Te kuulate, vaatate saadet numbriga 418. Ah, yeah. Palju õnne meile kõigile, me oleme jõudnud uude ajastusse, kus hakkavad kerkima maksud ja elu on nii halb. Mhm. Absoluutselt automaksu küll. Mhm. Mingis osas on see tore. aga ma juba eos tean, et seda ei rakendata õigesti. Minu jaoks parim nali oli see, et kuidas opositsioon hakkab käsi kokku hõõruma, sest et nüüd neil on 4 aastaks siis olemas, mille kallal vinguda. Mm-hmm. Ei pea vaeva nägema. Siis põhimõtteliselt praegune valitsus peab eelmise valitsuse sitta lappima või noh, tähendab. Enne seda vist oli meil ajutine valitsus või kuidas see oli? Vaatad, nad ju võtsid selle üle ju mingi poole pealt või kuidagi. Ei no, valitsus on valitsus. Kõik valitsused ajutised, ja. Ajutine aeg kestab endelikult. Igatahes nad peavad seda EKRE poolt korratatud jama nüüd täitma. Kõik järjepanu keeravad ja siluvad oma üks teisele. Erakond tegi ka kindlasti oma tööd, nii et kõik teevad. Päevad teevad midagi. Selles suhtes, et... Mille eest raha saate? Selles suhtes ongi, mõte, sul ei saa kunagi töö otsa. Sa keerad ilge sita kokku, sa hakkad seda lappima. Sa keerad jälle sita kokku ja lappid uuesti. Mm. Ja, endless. Ja, endless. Ja nii kui nii kogu see töö käib nagu, ehitustel, et... Ja. Natukene määrid kuskil või kaevad kuskil ja siis ülejäänud päeva lihtsalt istud kottele jääks. Jaa, see on nagu, jah, põhimõtteliselt valitsus on nagu tänapäeva see uus arendus. Ma ei saanud seosest aru hetkele. No seal on ka see, et neil on tavaliselt tähtajad, mis lähevad alati üle, siis nad natukene teevad, okay. Siis tuvad kottele jääks, siis jälle natukene teevad, siis kui valmis saab, siis tuleb parandama, sest endab omas käest. Ah ja mul täna käis elektrik. mida sul parandad siis? No, võt, tagumises toas on lüliti, eks ole? Aga siis nad olid paigaldanud selle, et on ainult üks lüliti. Tegelikult seal peaks olema 2 tükki. Okei. Okay. Ja siis ta pani need 2 tükki ära, aga siis kui ma panin... Kolmasi töötanud. Siis kui ma panin lambid lakke, siis selgus, et üks lüliti töötab väga hästi, teine ei tööta üldse, konstantselt põleb lamp. Mis ta käis, täna uuesti käis vaatama. Vaata, mis asja? No, et nagu, et nagu, lülitis pole asja, et lamp konstantselt töötab. Eks siis nagu otse põhimõtteliselt ja, lülitit ei ole vahel, lihtsalt ongi juhe. Jah, ja, ainult. Kui sa tahad ära kustada, siis tõmbad korgid välja. ja siis ta täna käis ja vaatus, aah, ma seda ei pannud tähelegi. Oi, ups. Sul on üks töö. Mhm. Aga vähemalt sa seekord ei pidanud vist seda torumehe kükitust taluma. Ah, ei, seda jah. Mm-hmm. Ainult teisest toas. Kus sa toin to your witcher, jah? Ja. See peru vahele. Ja, täpselt nii, jah. Siis kui käisid rõduklaas vaatamist, see oli nagu selline, selline klassikaline. Thanks. Thank you on oma that. Ameti peal. sa oleks nagu sündid selleks. Võit, kui sa lähed nagu mingile, ütleb, et hei, tere, ma tahaks ehitajaks saada. Ja siis tule siia peegli ette. Koogute ennast natuke ette poole, vaata. Oi, väga hea, ilus kanni vahe. See vist on jah, selle üks eksime ülesõnne. Ja eksime ülesõnne, seal on kindlasti see nagu kräki pikkus on ka oluline. et kui nagu üle läheb, siis ei ole okei. Okay. Mm-hmm. Aga kui liiga vähe on, siis pole ka okei. Okay. Võiks olla uus tele saada Eesti otsib ehitajat. Siis üks voor on juba teada, mis seal on. Ja see ei ole seinapanek. Ja, suva kui hästi sa müüvad. Mindid ise on see. Mindid? Vooru võidab see, kelle kanja vahel saab kõige rohkem münte visata. Enne kui täis saab. Enne kui üle saab. Ja aga sa ei lähe lugema, vaata. Sa pead nagu, et see on suuke mänguline, siis sa pead booty shake tegema hiljem. Siis kellel kõige rohkem kõliseb. Kas oli see nagu see Nintendo Switchi see mäng, et arva ära mitu kuulisus? Ja nüüd väike publikumäng. Mitu münti on see lehitaja tagumiku vahel?
ja siis boonus on see, et kui sa nagu arcade masinasse said selle mündi panna, et kui sinna üks veel mahub, et siis on eriti hästi, et sa on kindlalt võitnud. Mm-hmm. Aga siis sa saad sama asja teha, et sa seod mündi külge nööri ja siis tõmbad tagasi ja siis ta hakkab meeldima, siis liigutad seda seal kogu aeg edasi tagasi. Oi, kuidas kõliseb! On ju mingid need mänguautomaadid, kus saad münte sisse panna ja siis mingil hetkel nagu see variseb kõik kokku ja siis münte tuled välja. See mingi lõbustuspargi teema. Ja. Viimasel ajal mingi, on jõudnud netti mingi TikToki videot, kus tüübid panevad veeklaasi vett niimoodi, et ei tohi üle hakata ja mis panevad natukene, mis iganes on. Umbes samal süsteemil saad teha selle publiku mängu, et tule pane siia münt! Kas tahad raha võita? Kas tahad näha õnnetust? Mm-hmm. Kõlab juba nagu mingi jenga mängi. Ma arvan, et selles mängus ei ole tegelikult võiti, et saad mingi kräki higise raha tagasi. Kõik on need kõredi pronksmündid ka. Ja eriti arvestas, mis inflatsioon praegu on, siis on raha pool nii mitte mingit väärtust. Ma mõtlen, kui mõnel tüübil on ala selja peale tatoveeritud tipmi, siis nool näitab siin. Insert coin here. See mingi see ehitaja tramp stamp lihtsalt. Ai, Jesus. Igatahes. Meil on mingi saade vist oli ka. Siia mani on. Liigume kommentaaride juurde. Discordis Miki soovis mulle ja Rainerile õnne. Aitäh. Palju õnne. Aitäh. Me räägime pärast siis Super Mario filmist natuke lähemalt. Põhjus, miks meil õnne sooviti. Tarmo 888 kirjutas Discordis. Steam Deck DDP, Thermal Design Power, on 15, mis ta on vatt vähem. Vatt, jah. Ja Roogalli DDP on 35 vatti, et see saaks kaks korda suuremat pilti, kaks korda kiiremini genereerida. Roogalli hakkab saama palju kiiremini tühjaks, sest selle ei saa olla 68 grammi kohta kaks korda suurem akku, sest see pole füüsiliselt reaalne. Sulgudes sellel on kaks ventikat. Aga loodan, et nad suudavad hea hinnaga neid palju müüa, mida rohkem handheld PC-sid, seda parem see kõigile handheld PC-mänguritele. Mm-hmm. Võt siis. Nii ta on, jah. Ja väga tugev analüüs. Jah. Mm-hmm. Cool. Selge. Aga kommentaar saab jätta igale poole Discordi, YouTube'i, Facebooki, Twitterisse, podcast, atlevel1.ee, seal ei olnud viimati, kui ma vaatsin. Vaatsin mingi paar tundi tagasi. Viskame ühe pilgu veel. Ma ei tea, mida Tanel tegi. Tanel oli ju siis puhkusel äkki. Mängis videomänge, jah. Ma ausalt, nädalavahetus olid ka selle aasta esimesed ilusad ilmad, nii et ma arvan, et oleks ka... Tõime niimoodi, et Steam Deckiga on keeruline e-maili saata, kui kuskil muruplatsi peal oled. Grill, õlu, chill. Steam Deck. Mõnu. Steam Deck. Jaakene küll räägin videomängudest. Mina mängisin sellist asja nagu A Chia. See on selline veits avatud maailmaga seiklus mäng. See on mingi selline veits meenutab Wind Wakerit, sest seal on natukene ka seda seilamisosa. Mm-hmm. See on mingi paar erinevat saart, millel sa käid, saad ringi käia ja mingid asju kogud ja ülesandeid teha. Ja siis on mingi selline uus Kaledooniast ja selle rahvastest ja mütoloogiatest ja millest iganes veel inspireeritud selline pool suke mütoloogiline värk on, et sa oled mingi tütarlaps nimega Chia, su isa varastatakse ära mingi kohaliku valitseja käsilaste poolt, siis selgub, et sul on mingi supervõime, et sa saad mingid erinevad asju üle võtta, eks sa saad possessida nii-öelda, ma ei tea, mingi lähed linnukeha sisse, saad linnata natuke aega seal saare kohal ja mida iganes veel saad tooliks hakata ja kui sa tahad. Kes see tehaks kappal. Mm-hmm. Ja siis, ei tea, ongi selline klassikaline avatud maailma mängu konksud, et lähed natukene kõnnid edasi ja vaatad, okei, ma olen siia ja vaatan sinna. Ja, aga üldiselt on sihuke tore indie mäng kerge vahepala
muudele asjadele. Ma vist nägin selle mängu trailerit. Ta on kui värvikirev ja omapärase stiiliga. Või no, mitte väga omapärase, aga sellise indie mängude stiiliga. Mille peal sa mängid seda? PS5 peal. Ta on seal... Plus Essentials või mis iganest on. Ekstra? Selles kõige kõrgemas. Ei, teises. Teises. Keskmises tieris. See oli ekstra siis. See on nagu... Ekstra, jah. Essential, ekstra ja premium on. Väga hea näide sellest, kuidas tootarenduses on millegagi väga oluliselt mööda pandu, kui ei oska neid nimetada. Jah. Ja siis nad naersid sellele, et Xbox One X ja Xbox Series X on nii rasked. Ei ole, seal on konkreetne sõna on erinev. Aga siin on mingi Essential Extra Premium. Pane lihtsalt PlayStation 1, 2, 3. Ja siis kogu aeg mõtled, et milline see neist õige on. Või pane kredi pronks, hõbe ja kuld. Sest et see ju tegelikult on ju nende achievementitega juba ju nagu selgeks tehtud, et mis nagu siis on see eriline, mis on siis see platinum on. Just. Võiks niimoodi olla küll, jah. Juh, et nagu essential on nagu eluks vajalik, on, mis siis on, võiks siis need kõige paremad siis olla. Pane siis basic lihtsalt, basic extra premium on ka kuidagi. Või siis ongi lihtsalt PlayStation Plus, nagu vanasti oli. Jah, see põhimõtteliselt on ju see nagu vanasti, no jah, aga see on kaks mängu. Ja... See on erinevad teoriid ikkagi. Loll on see öelda, aga noh, mis teha? Vähemalt on häid mänge seal, nagu näiteks Chia. Ehk siis on hea mängija. Ja, see on ka tore, jah. Okay. Üle keskmise kindlasti. Nice. No, Andri, kas sa oled ka mänginud midagi? Mina mängisin Dredge edasi. Oli te Dredge? Jah, oli küll. See paadimäng. Paadimäng, jah. Selles mõttes, et ma olen siiani väga positiivselt üllatunud kogu sellest mängust ja kogu selle mängu terviklikkust, aga kuna ma nüüdseks olen teda mingisugune 16 tundi siin alla tagunud ja ma saan arvata tavaliselt 16 tunniga ta tehaksegi 100% läbi, aga kuna mina olen sitmängija, siis minul ilmselgelt ei ole ta veel täiesti läbi. Rahulik mängija, jah. Aga tal on nagu... Tarki torma. Kui seda mängu alustades ja mängu keskel oli väga positiivne mulje just selles kontekstis, et jätis pigem nagu läbimõeldud indimängu mulje, siis praegu mida lähemale ma lõpule juuan, seda rohkem ma saan aru, kui läbimõtlemata see lõpuosa seal on. Ehk siis ta ongi nagu, et kuule, et algus on jumala hea, ja siis lükkame ta lihtsalt välja. Ehk siis, et see osa seal on kuidagi poolik ja need lõpumissioonid on kuidagi liiga nagu seotud oma vahel, et umbes, et sa ei saa ühte teha, kui sul teisti ole tehtud ja põhimõtteliselt tekitab samasuguse mulje nagu võõras riigis enda nii-öelda koha leidmine, siis et ala selle jaoks, et töökohta saada, sul on vaja sissekirjutus, selle jaoks, et sissekirjutus saada, sul on vaja pangakontot ja selle jaoks, et pangakontot saada, sul on vaja töökohta. Ehk siis, et nagu tekib siuke surnud ring, mida sa ei oska kuidagi ära täita. Ja seal minu mõelest nende lõpumissioonidega on natukene sarnane olukord. Aga siiski väga-väga soovitan ja Steam Techi peal meie Discordis ka uurit, et kuidas see töötab. Töötab väga hästi. Nice. See on ainult positiivne. See on juba vist ishlistis ja siis kunagi jõuab sinna äkki. Kas mul on ka uvita peaks vaata? Vist praegu minu mõelest juba kuskil on väiksed sodukat mingi... Kuskil oli vist äkki Humble Bundles või kuskil... Fanatic oli seal. Jah. Seal oli ta siuke... 20 euri juba. Nice. See on okei. Lihtsalt see wishlisti nimekirja on nii pikk ja kõik asju, mida proovida tahaks ja nii edasi on väga palju. Ei ole. Tööör wishlist. Paneme tööör wishlist. Väga hea. No nii. Tehtud. Aga nagu elus ka ise, et on, ei ole õiged ja vahelised vastused, on ainult valikute taga järjed. Tõsi. Rääkides valikutes siis Resident Evil 4. Ma olin mingi paar saadet tagasi, ütlesin, et tõenäoliselt läbi ei mängi. Nüüd ma olen chapteris 13, 14, 15, 16 on nii kokku vist. Ehk siis selles viimases otsas, viimase ala peal, milleks on siis see saar, kus tulevad need kõige rõvedamad vastased. Kelleks, mis nad olid regeneratorid vist on ju. Kas selles mõttes nad näevad rõvedad välja või nad on nagu ebameeldivad rasked?
Veits puukid. Kuigi Resident Evil 4 Ashley seksioon remakeis on ka veits puuki selline, kus sa käid laternaga pimedas raamatukogus ringi ja siis seal on mingid kõndivad raudrüüd, keda sa pead valgusega sihtima, et nad seisma jääksid natukeseks ajaks. See on päris puuki. Nagu Alan Wake'is pidi taskulambiga näitama. Ei, see Alan Wake oma oli mitte spooky. See oli siuke cool action. Aga... Alan Wake siis ei ole spooky mängu, jah? Mitte väga. Pigem ei ole, jah. Okay. Aga võibolla, ma ei tea. Teatud hetkedel tegelikult on. Alguses on küll. Esimesed sellised momentid tunduvad üpriski siuksed spookidega, aga... mida aegedasi seda vähem spookimaks ta läheb. Sest ta pakub sulle sellised päris korralike action set piece ka, aga kuskul see farmis seal kontsert, kus sul ta mingit lainetena vastaseid peale ja siis samal ajal mingi rockmuusika taustal mellab. Et see ei ole väga spooki. Kõlab tuusalt. Mm-hmm. Aga Resident Evil 4 suudab olla natuke spooki igades. Mm-hmm. Aga on siis tegemist hea mänguga, kui sa nüüd oled juba lõppu jõudmas? Jah. Jah, ma arvan küll, kui... See käis nüüd selle kohta, et jah, sa arvad, et sa oled lõppu jõudnud või? Mõlemad, ei, et on hea mäng, ma usun, et ma siiski mängin ta läbi, kui mitte kohe siis selle aasta jooksul ikka. Ja kui, kuidas ma mõtlen, Resident Evil 2 remake puhul oli selline, et sain aru, et see on väga kvaliteetne mäng, aga ma ei tahtnud seda mängida, siis Resident Evil Village puhul sain aru, et see on kvaliteetne mäng ja ma tahtsin seda mängida, aga hirmus oli, see kui ma pidin vahendeid leidma, et seda vähem hirmuseks tegema, siis Resident Evil 4 remake puhul ei ole neid probleeme, et on vaja mingit abivahendeid, et noh, okei, okay, küll ta on easy peal, aga üldiselt on nagu väga chill mängida seda. See on hea. Mm-hmm. Eks siis on, saab panna mängule stand up rules. Jah. Kujutan juba ette, kuidas seal on plaadikarp ja siis seal on kile ja siis kile peal on siuke Euroniks ja mänguklubi kleeb sulle sarnane, et Stenni nägu jagaks pöialt. See oleks lahe. Trükkiks välja, et kleebs, et see hakkaks salaja mõlema poodi, see ükskõik milline. Kas need Euroniks ja mänguklubi kleeb su pole enam mänguklubi? Ei ole näinud, jah. Pole Euroniks ja mänguklubigi väga, jah. Ei ole, jah. Aastaid juba vist ei ole. Mis teha? Idee paperi peal oli lahe. Yeah. Mis see idee oli neil? Kas sa ei ole lugenud seda kleepsu? See ongi paperi peal põhimõtteliselt. Ja. Ja. Allan, mis sa mängid olnud? Võtsin nädala vahetusel ette siukse mängu nagu Legend of Grimrock, mis on siis ilmavalgust näinud aastal 2012. Kus juures täna, kui me salvestame, siis on täpselt 11 aastat möödas, kui mängi ilmus. Baby! Et ma ei tea, lihtsalt tuli korra isu mängida mingit vanakooli rollikat, et ta ongi siis üksikisiku vaates koopakorilus mäng või, ma ei tea, Dungeon Crawler oli. Jah, meil olemist kastus. Koopakorilus. Koopakorilus, jah. Okei, lähe. Kus sa siis liigud nelja liikmelise kambaga ringi, kes on siis nii-öelda mõistetud surma, aga nad ei saa surma. Sest nüüd heidetakse nii-öelda vangikongi kuskilt kõrgelt alla ja siis arvatakse, et nad on surnud, aga tegelikult ei ole. Mm-hmm. Siis sa seal alustad siis ilma millegita ja siis korjad seal mitte koopas, aga vangikongis siis korjad igast nänni üles ja tapad seal tigusid ja muid veidreid kolle. Ja siis liigud pidevalt järgmisesse ruumi. Nice. Sabat. Ma vaatsin ühte suurt autot. Mm. Ma vist isegi, kas ta on nagu Game Passis oli ka vahepeal või? Või on teda Epic Games tasut ära jaganud? Ma arvan, et pigem Epic Games, okay. Sest tal on tegelikult kaks osa on. Mul hästi ammusest ajast vist mingi Humble Bundle ostust ta on. Ma olen teda väga ammu aega tagasi korra mänginud, aga
ma ei tea miks, aga lihtsalt see ei mul Steam Library's silma, siis ma mõtlesin, et prooviks uuesti, siis tegelikult on ta päris äge mäng, et ta on igate, läbi ja lõhki igate pidi on ta siuke vanakooli RPG mäng, et siuke käigupõhine ja põhimõtteliselt sul väga otseselt mingit loori seal taga ei ole, et põhimõtteliselt igast mingid, ma ei tea, seintele kirjutatud tekstid ja mingid paperi lipikud ja asjad, et sealt pead siis nagu lisaks lugema, et kui tahad seda nii-öelda taustalugu rohkem seal saada, et jah, pigem ongi see, et hakkad seal igast, ma ei tea, mingid toikad ja asju endale korjama ja siis nendega seal vaenlase jälistama ja levelite sedasi liikuma. Väiksed siuksed nagu mõistatused asjad on ka vahepeal, et need on siuke tore vahepala seal jällegi. Mm. Aga siuke lihtne indie mäng, et soovitan. Lihtne mäng lihtsale inimesele. Ja, absoluutselt. Heast, mm-hmm. Hea tägli. Just. Allan soovitab. Lebis mängu peal. Rollikas, alati soovitab. See on lihtne. Seda... Allan, kas sa oled rollimängude fänn või? Ja. Seda, jah. Mm-hmm. Eriti Jaapani. Kas Jaapanis mitte polnud peenise festivaljust või? Ma ei tea. Okei, okay. Oota, vaatame. Jaapani. Miks seal kõik asi peaks olema? Peenise festivaljust. Samas on Jaapan. Ma mõtlengi. Ja. Nüüd. Novembris 2017 Delfis kirjutati. Mm-hmm. Õhtuleht on kirjutanud. See on iga aastane, aga... Või ei ole õhtuleht kirjutanud, ei see mingi muu asi. Oota, vaatame. Googleda inglise keeles. Penis festival. See on nii tore. Penis party. Steen alati hakkab tööarvutiga mingeid. See on nagu töö ju. Jah, research on selle nimi. Jah, spring, 3 days ago, BuzzFeed News. Issand jumal, mis mürsk. Tõtsk. Just oli, nagu ma saan aru, Jaapani. Mm-hmm. Annual event held on the first Sunday of April. Jah. Kanamara Matsuri. Eks siis põhimõtteliselt just oli, jah. Commonly referred to as the Steel Penis Festival. Helge. Nice. Mm-hmm. Nice. One is a black iron phallus, one is a wooden milli and the third is a pink prick. Nagu see podcast. Pink prick või? Ei mõtlen nagu kolm erinevat vänta. Jah, ma ei oska nice tegelda. Ja üld. cool. Rääkides toredatest asjadest, siis Super Mario Galaxy. Käisin, vaatasin Super Mario filmi ära. Ja mõtlesin, et tahaks mängida Super Mario mängu. Mm-hmm. Ja siis langes liisk Super Mario Galaxy peale. Mille peal sa mängisid seda? Switchi peal. Eks siis... Seda kollektsiooni oma, mm-hmm. Kui sa ütlesid, et liisk langes, siis mille vahel sa valisid ja kuidas sa otsustasid? Mõtlesin, et nüüd valin sinu. Ah, okei. Okay. See oli Kulab rohkem... Nagu mingi Tinderid. Ei, no ma ei hakanud reaalsuses tegema mingit suurt Exceli tabelit okay. Ja plusse miinusid kokku liitma või loosid tegema lihtsalt. Tegelikult oli asi lihtne, kuna need mängud on kõik ühe kaardi peal, kolm mängu, Super Mario Galaxy, Super Mario Sunshine ja 64. Mhm. Siis Sten pani selle kaardi sinna sisse ja siis otsustas kolme mängu vahel kumba mängida. Ja. Või millist mängida. Ei, kumba on õige sellepärast, miks ma peaksin tahtma mängida Super Mario 64. Seda ei taha mitte keegi mängida. See ei ole tegelikult nii hea, kui me mäletame. Omal ajal kindlasti. Ja siis ma korra vist panin Sunshineiga tööle, aga mõtlesin, et ma ei viitsi jaurata selle kredi veebritsiga. Super Mario Galaxy tundus nagu kõige lõbusam, kõige lihtsamini hoomatav. Mm-hmm. Tolle hetkel. Mängisin seda tavalist Mariot ka, või noh, tavalist Super Mario Brosi, aga sellest, mis ma räägin sellest. Tegelikult ma ei ole Galaxy kohta ka midagi rääkinud. Head mängud on ühes, Mario mängud on head. Mm-hmm. Ega Mario mängudest väga vaja detailiselt ei olegi midagi rääkida. Yeah. Mario game. You jump. Sa hüppad ja kogud asju. Neid peab kogema. Mm-hmm. Yeah. Mm, milline on kõige halvem Mario mäng? Mina ütleks, et
mäts. Noh, selles suhtes ta otseselt ei ole nüüd mega halb, aga ta on igav, on see, mis oli Wii U peal, see Deluxe. Ah, jah, jah, New Super Mario Bros. U. Jah. Jah. Ja noh, nüüd ta Switchi peal on Deluxe U vist. Jah, no mis iganes, noh. Ühesõnaga see formaat. Jah. Et ta on, jah, ja siis 3DS-i peal vist oli see Super Mario Brothers 2. See, kui sa münte kogusid. Vist, jah. Ühesõnaga see oli suht samas auku, et siuke kuidagi igavad level disainid ja asjad, et kuidagi ei kõnetanud. Mis seal olid ju need Mario's Missing ja mingid suksed asjad veel, aga need, ma ei tea, need isegi ei loe väga. Mm-hmm. Eriti see 3DO Hotel Mario, see ei loe vapsi üldse. See pole päris mäng. Kellegi lööb mingid mänge? Ei ole. Või noh, nii palju võin öelda, et meie Discordis Kepleriga mängisin Sea of Thievesi vahepeal ka. Väga lõbus on. See on üks neist mängudest, mida ma olen tahtnud proovida. Ma olen seda korra proovinud, aga täpselt nii palju, et ma oma elukaaslasega mõlemad nagu, noh, ta on päris suur mäng, ei näe. No, just. Laadisime alla selle ja siis panime käima. Elukaaslane on hästi valiv erinevate kunstistiilide osast, et taas on ju kole mäng, ei näe. Ja siis põhimõtteliselt ainus asi, mis me suutsime teha, oli see, et me lasime oma laeva kohe õhku ja saime mõlemad surma ja siis otsustasime maha lasta see mäng. Sulle peab vähemalt ainult mäng. Jah, mitte tehne teist. Sulle peab piraatlus meeldima. Ja see on nagu, kuidagi, kas ma ise olin väga ebamugavas olukorras tollel hetkel, aga ta kuidagi nagu siukeste mängude puhul on see, et ta võiks ju kohe olla lahe. Või ei või? Pigem see mäng, mäletan, kui ta välja tuli või noh, oli välja tulemas, siis ta oli ka algul siuke, et ta nagu tundus äge, aga kui sa nagu ise kogesid, siis ta nii äge ei olnud, vähemalt esimene aasta. Aga nüüd on ta nii palju update ja asju juurde saanud, et ta on täitsa nauditav, aga ta on jah pigem selline mäng, mida sa üksi ei mängiks. Kui, noh, sa saad seda mängida, aga ta on nagu veits nukker on see üksi manageerida, esiteks enda laeva seal ja noh, teiseks on... ma ei tea, seilad seal merd ja ma ei tea, keid kuskil üksi saarte peal kaevad ja siis tuleb mingi neljane kamp ja võtab su aarte ära lihtsalt, sest saad üksi. Mm-hmm. See on nagu neljane kamp, siis mingid inimesed tulevad? Seal on, jah, sinuga samas serveris on teisi mängijaid ka, kellega sa saad siis moodustada ka see alliance'i, ehk siis kõik see nii-öelda kogutav aare või seal, noh, kui sa selle aarte maha mõõdad, siis vastavalt, kuidas see on, et siis läheb 50% siis saab üks osapool ja teine saab 100%. Aga ilma nendeta ei saa mängida? Ei. Seal vist mingi story mode on, aga ma ei kujuta, et see oli ka ikkagi mitme inimesega, aga ma ei tea, kuidas see välja näeb. Aga kas sellega on umbes sarnane teema nagu No Man's Skyga, et kui sa kohe alguses hakkad mängima, mis sa praegu enam ei saa mitte midagi aru, kui sa sinna mängu lähed, et lihtsalt seda sisu ja infot on nii palju sinna juurde tulnud? Pigem ei. Et on siis keegi No Man's Sky proovinud viimasel ajal? Mina viimati vist mängisin siis, kui ta suht asja oli PS4-le välja tulnud ja see oli kohutavalt iga. Mingi... siis, kui ta tuligi välja. Paar update tagasi proovisin, aga siis see oli ikka sama. Noh, nagu see basic point, siis ma mõtlesin, et ei viitsi. Et ei kõneta see No Man's Sky, et see... No, ma ütleks, et pigem isegi Sea of Thieves üksi on ka põnevam kui No Man's Sky. Ma lihtsalt mõtlen, et nagu ma olen korra teda proovinud, et mis see No Man's Sky fenomen on, miks seda kiidetakse ja miks teda mängitakse nii palju. Sest et nagu kui ta tuli, siis me ju tegime livestreami selles kontoris ja siis ta nagu oli aru saadav, aga praegu just ongi see teema, et seda infot on siin nii palju juurde tulnud, et ma ei saanud mitte midagi aru. Et ta lihtsalt ei olnud lõbus sellepärast, et mind valati selle informatsiooniga üle, et siin saad neid ja korda 1000. Mees, kui sulle meeldib mainida, siis boy, do we have a game for you. Mm-hmm. Ütleme niimoodi, et Sea of Thievesi puhul pigem on see, et eks seal ikka seda nagu uut asja on ka nagu päris palju ja seda infot on, aga nagu samas sa saad ka jääda selle nii-öelda põhimehaanika juurde, et lihtsalt teedki enda
neid, ma ei tea, mis iganes queste seal võtad, mingi aarde jahi või mingi kuskilt X-aare pealt pead mingeid sigu või kanu tooma või et siuke nagu basic osa saad teha, et sa ei pea seda mängu nagu süvitsi teadma. No ja seal on kontseptsioon ju suhteliselt lihtne, sa piraat ja mine seile ja varasta ja tee asju, ala kui sa lähed mingisse, ma ei tea, Destinisse praegu, siis this is the darkness, this is the travelers, mõtled, what the fuck see kõik on? Millest sa räägite? Destiny puhul on küll see, et kui sa juba, ütleme, et pool aastat jätad mängimata, siis on nagu täiesti pekkis lihtsalt. No. No, et sinu mänguoskus on läinud täiesti pekki nagu siis, kui sa pole pool aastat trenni teinud. Ei, seal on pigem see, et sa oled nagu lihtsalt sa ei saa aru, mis seal toimub enam. Sa oled eksinud. Jah, sa oled eksinud lihtsalt. No, see ongi täpselt, et kui sa pole pool aastat trenniga teinud, lähed jõusaali, sa oled seal eksinud. Nagu peata kana. Siin on uued trenasööd, mis ma sellega teha saan. Jõudu. Trenasööri peale. Te rikkusite mu nalja. Ei, Jeesus. Heakene küll, need olid mängud sel nädalal, uuel nädalal juba uued mängud. Enne veel, kui me liigume uudiste juurde, siis youtube.com/level1ee, seal on meil selline kena, tore nupuke nagu join, sellele vajutus saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu mustale saatele, striimide ajal kasutada meie lõustadega emojisid ning seda võimalust on juba kasutanud, nupule vajutanud jutlustaja X. Rasmus, Andres, Rein, Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, Donisium, Rallih 007, Liina, Reio, Medved 42, Jumal 69 Lamao, Snapster, Heiki ja Karuonu. Aitäh teile! Aitäh! Ja aitäh Henri, kes meile jätkuvalt sisukordi loob podcastide just, tarvis. Just enne ma tean, kas tuleb see kord... Ei. Heiki või tuleb Henri? Ei, ma olen valmistanud. Heidi. Mm-hmm. Heidi Purga või? Mm-hmm. Meie uus kultuuriminister. Absoluut. See on kultuuriminister või? Jah. Mõtle, kus sa ZTV-st võid välja jõuda. Jah. Üks... Sest alustas ZTV-st tõesti? Üks... Sest Raadio 2 ei alustanud? Ei, ZTV-s oli ikka. Raadio 2 tollel ajal oli täiesti teise kontseptsiooniga kui praegu. Üks on, ühes saab kultuuriminister ja teist teatakse kui Tanel Padari eksi. Keda siis? Eveli Ventslit. Te ei mäleta, no siis see ütleb selle saatejuhtide kohta veel rohkem kui see, et Heidi on kultuuriminister. Heidi Purgaga oli ju see tüüp, kes ära suri... See noormees. Võt, teda mina ei mäleta siis. Okei, okay, ma olen mingisugustel, ma ei tea, üritustel on, kus ta õhtu juht on olnud. Ikka veel. Jah. Ikka peale surma. Väike... Ainult head näljad. Oi, siis väike necromancy. Oi, jees. Väike see... Otse saada on juba väike must saada. Väike Maarja. Jeesus tõusis kohe peal üles, nii et... Kas ta tõusis või tal tõusis? Äkki mõlemat. Tõusis koos Morning Woodiga. Mis see? Step. See on see... Iga on demon. See nali, et Jeesusel sõbrad... palkad talle prostituudi ja tahavad, et ta süütus ära kaotakse, siis tal oli arm otsa jalga vahel parandasin ära. See oli muidu pikem, aga ma igaks juuksi lasku sinna teemale. Näe, ZTV, Eveli Ventsli. Ei mäleta. Ei mäleta. Tõsielu saate Kaunitar ja Geenius saate, et samuti olnud. Kaunitar ja Geenius. Ma arvan, et lihtsalt Heidi Purga on nii armastusväärne, et kõik mäletavad ainult teda. Kes seal veel nendis saatejuhti? Robert Kõrvits vist oli seal. ZTV saatejuhid. Mis kõrdi? Ei, või Robert oli äkki Filtris. Filtris minu mõelest vist. Filtris oli ka Heidi Purga. Oli seal. Issanumal. 7. jaanuar 2002. Mis on nii vana internet eksisteerib? Okei, siin on ainult Purga. Juhu siis tulid nüüd hiljem. Kõik mäletavad ainult Purgat. Mm-hmm.
Tuus, ühesõnaga youtube.com/level1 see Resident Evil 4 videot saate jätkuvalt vaadata, minge vaadake see ära. Level1.ee on veebileht, kus te võite leida artikli sellest, kuidas või mitte kuidas, kuidas ka, või artikli erinevatest kosmosemängudest, mida Leho kosmosepäeva puhul mängis. Millal on kosmosepäev? 12. aprill. Ja Leho artikkel on iga-aastane traditsioon nüüd, see on mingi kolmas kord vist juba. Ning mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad, 14. aprillil jõuvad meieni The Exit Eternal Matters PC, PlayStation ja Xbox ning Mega Man Battle Network Legacy Collection PC, PlayStation 4 Switch 14. aprill. 17. aprillil jõuvad meieni Suffer the Night PC peal Recollection PC peal, ma ei tea, mis see re on, mille collectionit me saame. Ning Beyond the Long Night PC peal kõik 17. aprillil 18. jõuvad meieni God of Rock PC, PlayStation ja Xboxit Switch, Minecraft Legends PC, PlayStation ja Xboxit Switch, The Mage Seeker A League of Legends Story PC, PlayStation ja Xboxit Switch, Puzzle Quest 3 PlayStation ja Xboxit ning Desktop Dungeons Rewind PC peal 18. aprillil kõik need. Moons of Darzalon PC peal, Gunjam PC peal, Horizon Forbidden West Burning Shores DLC PlayStation 5 peal ning Final Fantasy Pixel Remaster Series PlayStation 4 ja Switch 19. aprillil ning 20. Arcane of Paradise The Tower PC Switch, Stray Blade PC PlayStation 5 Xbox Series XS. Eresis PC, Haven Dogs Team Early Access PC, Outer Terror PC ning Lost Epic Switchi peal 20. aprillil. Nice. Hells yes. See Pixel Remaster Collection on kõige siuke huvitavam nendest. Mm. See Pixel on nende lühimängude seeria või? Ei, see on lihtsalt... Kuus esimest osa on sul remasterdatud graafikaga. Nad esimesed kuus Final Fantasy, mis olid nii, nii Pixel graafikaga, lihtsalt nad on nagu teravamad. Pixel Perfect. Pixel Perfect, jah. Nad vahepeal tahtsid lasta välja mingi rõveda fondiga need mängud välja, aga nüüd vist fiksisid ära selle, et näeb normaalne välja, mitte mingi okse. Loodame. Igasuguste Pixel mängude probleem on jah see, et font on tavaliselt väga loetamatu. Udume. Cool, uudised. Andri, sulle meeldib PlayStation Vita. Sul on sellega soojad suhted. Jah, millal ma seda viimati näppisin, mul õrna aimagi. Ma just mõtlesin... Järgi seda kontekstis välja võtke. Jah, ma just mingi aeg tuleb mul aegalt meelda, et võiks suure mälukaardi enne ära osta, kui need täiesti jäädavalt müügilt kaovad. Sa saad AliExpressist osta selle konverteri, kuhu sa saad microSD kaardi sisse panna. Jah, need on ka olemas. Okei, see vist teeb natuke lihtsamaks, microSD kaardid on ju kommiraha eest praegu saada. No just. See vähemalt peaks toimima. Okei. Sest muidu neid ei toodetakse. See on need samad kaardi, mis PSP sisse käisid? Ei ole, ei. Sinna läks täiesti oma, et kaart, et seda vist... Issand jumal. Sest PSP-l olid kasutusel need Pro Duo kaardid, mida siis kasutati ka kaamerates sel hetkel. Ja telefonides. Ja seal oli mingisugune seos, oli olemas, aga PS Vita kaart oli täiesti oma, et teema. Issand jumal, kui loll süsteem seal juhul. Sony vahel teeb lolle otsuseid. Rääkides sellest siis, mis emotsioone tekitaks, kui Sony tooks turule uue pihukonsooli? Ma lugesin selle kohta natukene neid asju, mida nad teevad. See on pihukonsool. Sest et ta pidi always online olema, sest tegelikult ta streamib. Ja sest see on lihtsalt remote play handheld. Ehk siis... Rääkides sellest, kuidas Sony mingisuguses valdkonnas teeb järjest halbu otsuseid ja ma ise tunnen, et siukse konsooli nagu ei ole mõtet ju. See on teoreetiliselt, kui see vastab tõele, need on praegu need kõlakad, muidugi, millest me räägime. Aga kõlakad räägivad jah, et tahetakse teha pihukonsool, mis põhimõtteliselt on kodus mängimiseks, sest sul on vaja konsooli olemasolu, olgu siis see PS4, PS5, sa pead kogu aeg netis olema ja siis saad mängida neid mänge, mis sul
konsoolis on olemas. Kas sel, seda osa ei olnud, et tal see nii-öelda 4G või 5G tugi ka on, et sa saad SIM-kaardi sinna panna ja siis saad nii-öelda üle mobiilse interneti mängida? Sest ma mäletan, et PS Vital oli ju see 3G mudel ka. Oli. Kas ja. Isegi PSP-l ei olnud mingid sõksid? PSP-l oli lihtsalt Wi-Fi tugi. Mm. Aga selle PS Vita 3G mudeli ainus ju eesmärk oli see, et sa said sinna siis põhimõtteliselt ise luua neti, mille kaudu saad sa mäng alla laadida. Ma ei tea. Sest lisenes PS Vital oli ka see streamimisvärk ju, mis minu mõelest töötas päris. PS3 kui ka PS4. Aga ja, see oli isegi päris asjalik asja. Mm-hmm. Ma mäletan, et mul oli ükskord töömees kodus, siis ma läksin kõrvakorterisse ja mängisin seal oma PS4. No vaat, sellisteks puhkudeks oleks see uus konsool ka hea. Andri ei tahtnud mündimängu mängida. Ei tahtnud, jah. Münte polnud väga enam. Vaesed ajad. Palju sul juhtub siuksid olukordi? Okei, okay, võibolla 3x10 aasta jooksul, aga sa ei osta selleks ajaks omal eraldi mängu. Mm-hmm. Sa tead, eksklusiivselt vetsus mängimiseks saad endale siukest seadet, millel on 8-tolline LCD uute tundlik ekraan ja haptiline tagasi seda. Ehk siis põhimõtteliselt sa... Sa tunned mõlemast otsast värinud põhimõtteliselt. See on see, kui sul kunagi suvilates olid need anekdootide raamatud, kui seal petsus pidid alati olema, sa olemas nüüd sa hakkadki siis nagu... Need raamatud enam ei ole, ainult, kes raamatud loeb, aga siis on seal see Sony mängukonsool, mida sa põhimõtteliselt kogu aeg spreitad üle sellepärast, et seda ka mängus. See maal vaname juures, kuiv käimles ripub niimoodi. On selle kripi koti sees. Nagu kile koti, jah, et läbi, vaata nagu vanasti pulte ka hoiti ja osad hoidsid, et see on niimoodi, sinna kile koti siis... Kes sa hoidis niimoodi? Ma ei tea, osad inimesed hoidsid teleka pulte nendes kuradi kile kottides, mille seest ta tuli, et nupp ära ei kulutaks. Mida vittu? Täpselt. Teleka pult sa kasutad seda, miks sa pead seda nagu hoidma? Ja see on eksklusiivne tehnoloogia. Mm-hmm. Mm. Aga... See oli äkki see Wolfteni YouTube kanal, kus ütles ka, et nagu see Sony enda, noh, see kõlakate baasil seade ei tundu nagu hea olevat ja see ilmselt ei müü, et andes ta ei ole odav, et noh, kuna ju täna... Miks ta peaks olema odav? Ta? No jah, Sony, aga mis see oli, Logitechil oli see streamimisse mingi tafel, et see ju näiteks ühendab vist Xbox Game Passi ja mingid asjad seal veel, et noh, ta ongi nagu mõeldud, et ta koondab kõik kokku, et, et äkki oleks nagu mõistlikum lihtsalt app sinna Logitechi taflisse teha. No sa saad remote play praegugi mängida nutiseadmete ja süle arvutid. Seda enam tekib ja sa saad ju telefoni. Ja saad teha need selle, puldid ja need Sony on ju teinud eraldi puldid, mis iganes selle nimi oli, aga mis on ka mingid sellised natukene uhkemad. Mobiiltelefoni jaoks. Aga sa mõtled selle klambri? Ja oota, kohe vaatame, mis on Backbone One pult. Kas see on Razeri oma mitte? PlayStation Edition controller. Okei. Okay. No jah, ühesõnaga mõistlikumaid alternatiive on olemas. Aga kus ma mõtlen selle peale, kui meil nüüd on Steam Deck, mis on ennast väga hästi põhjendanud, meil tuleb asus oma pihukonsooliga välja, siis miks ei võiks Sony proovida PS Vita 2 teha? Või lihtsalt nad on nii nagu pettunud? Sest sa vaatad... No jah, tegelikult kui see konkreetne kõlakas praegu tõele vastab, siis nad vist ei vaata väga hästi Exceli tabelitesse, sellepärast, et see ei tundu pehe idee. Mm-hmm. Aga Exceli tabeli näita sulle. Exceli tabelis on sulle, et PS Vita, mis mingi 10-15 milli. Nii, mis on siit. Halb, ja. Aga ajastus oli võibolla ka suht halb. Just ma mõtlen, et nagu, et praegu... Kui nad hakkaksid rääkima PlayStation Vita 2-est või tooksid PlayStation Vita 2 välja, siis põhimõtteliselt eeldaks seda, et nad peaksid nagu tunnistama, et siuke konsool päriselt eksisteerib. Ja. Nad ju praegu... Peavad vaatama mineviku peeglisse pika pilgu heitma ja vaatama, nagu tõele otsa vaatama. Et PSP samas oli ju päris edukas PSP konsool. PSP oli paku mitu miljonit. No mingi 50 kindlasti. 80 ei olnud. Oli küll 80 umbes no, maksimaalselt. Seda enam. Sinna kanti ennustatakse. Nii et tore.
Sony teemadel jätkates siis ilmus üks patent internetti, kus, mis näitas seda, et Sony on loonud tehnoloogia, mis lubaks teha uue puldi, mis suudaks temperatuuri edasi kanda. Aha. Edasi siis, kanda. No jah, no, mängijale. Läbi puldi. Põletab käes ära. Ja, enne lähed, põhimõtteliselt nagu... Oled kuskil vulkaani alal, siis on, läheb soojaks, oled kuskil lume alal, siis läheb külmaks. See isenest on päris tuus. Mõtlesel on see DualSense ju praegu haptiliselt tagasi sidega, et see sinna veel see sooja, sooja külma teema ka veel siis... Aga siis mõtle selle peale, kui palju mõned inimesed juba praegu higistavad läbi kätte. Aga siis on, aga see mängid on jäiseks mängida. ainult mingid lumealad. Mis oli see mingi motostorm või mis see automäng oli? Mängid Call of Duty's ainult neid lumeleveleid vaata. Ja. Mängid ainult Red Dead Redemption 2 intrat. Just. Ja sul on küll ja rohkem, kogu aeg. Rohkem ei saa mängida. Ja, ainult intrat. Või siis see laestuvas see osa, kus ta seda jänest kütib. Ja see filmis ja. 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 Ei, see idee tegelikult on lahe. Või siis on vastavalt aasta ajale on sul talvel on sul pult soe. Suvel on. Sa oled see suur higistaja, siis sa oled nagu tuumd, sellepärast, et sa pead kogu aeg ainult tiipi mängima. Aga sa siis tahad öelda, et kui sa oleks aasta järgi, et ma pean oma ema kootud mängimislabakindad ära viskama või? Ja. Ei ole tarvis enam. Ta on sinist värvi tarbi. PlayStationi logot peal. Tarbi lihtsalt, tarbi. Konsuum. Okay. Aga see on nagu, mingis mõttes on see tuus, et nad proovivad arendada midagi, millega me nii harjunud oleme uues suunas, aga samas mina ikkagi ootan nagu mingit lõhna asja, sest et see South Parki see peerumask oli nii tuus vaata. Tahaks konsooli, mis või pulti, mis näiteks lõhnab. Anna mulle lõhnaga edasi. Mängid Monster Hunterit, siis mingi koll lihtsalt papeeru. Rühitseb sulle pea, siis sa saad mingit rõlgad sitta lihtsalt näkku. Ma mõtlen, kuidas lõhnavad draakonid. Mõtlen, sa saaks teha VR-versiooni sendimängust. Kossetoin. Siuksed lood, Sony. Siin mõnda aega tagasi, minu vast me ei ole isegi, ma saates maini, et see kuidagi sujuvalt läks üle. Aga veebruaris lubas Xbox, et toob, või noh, Microsoft, et toob PC Game Passi uutesse riikidesse. 40 riiki on kokku neid ja nende hulgas on ka Eesti. Siis palju õnne. Nüüd tänasest eelsest tegelikult ei ota. Üle eelsest saates alastamise hetkest. Ühesõnaga, nüüdsest on juba olemast. Kas see mängude valik on ka teada ja kuidas see erineb kõikidest nendest teistest regioonidest, mida me siiani kasutame? Kolm mängu. Minecraft, Solitaire ja Forza Horizon, aga neli, mitte viis. Eri selline oli. Nii, vaatame, mis meil siin on. Ma eeldan, et ikka kõik mängud on samad. Jah, tõenäoliselt on siin tuuakse välja eraldi Riot'i mängud nagu League of Legends ja Valorant. See on ju niiku nii tasuta. Ja, Forza Horizon 5, Sea of Thieves, Grounded, Age of Empires 4, FIFA 22. Ja siis uued mängud, mis tulevad Minecraft Legends, Redfall, Starfield. Aga seal on nagu... Okei, võibolla mängudega on natukene teine teemast, et filmide turg on ju oma nende regioonide kõik jumala pers saetud. Ja kui sa võtad kas või näiteks Netflixi konteksti, et Austraalias saad sa kõiki Harry Potteri osasid Netflixis vaadata, aga Eestis sa võid ainult sest tunn näha. Ja siis see sama see mõnitav dokumentaal, kus mängis IT Crowdi see tšikk. Kas on see sama tšikk? Jah, see on see sama tšikk. Ma tean, mis mõnitav oota, Jesus Christ, ma otsin tulesas. Mis sari see või film see Kunk on Earth.
ja seda näiteks Inglismaal ei saa vaata. Kank. Okei. Et Netflixil üldse vist on väga laialdaselt see, noh, regiooniti varieerub see sisu päris korralikult. No jah, aga see on ju tuleneb ka kogu selle põhimõtteliselt kinolevi teemast, sest et sul on ju aegad algusest alates, sul on ju noh, kinolevi järgi ära jaotatud regioonid, kuhu siis müüakse õigusi selle jaoks, et need filmitootjad saaksid võimalikult palju raha teenida. Ja see peegeldub siis kogu sellesse Netflixi regiooni poliitikasse ka, sest et sul ei ole võimalik osta nii-öelda nagu terve maailma levitusõigust. Okei. Okay. See on, no jah, ma ei oska väga selles osas kaasa rääkida, üldiselt tundub lihtsalt totter. On, sest me oleme ju üks suur pere siin planeedil maa, hoiame nice. Käes kinni ja laulame. Aga nii, oota, ma kinnitan, et ja, need ei ole samad näitlejad, keda sa mõtled. It Crowd on sarnased. Catherine Parkinson, kuigi ma mõtlesin ka esimest korda seda. Aga see ei ole sama väga. Ja selles Dion Morgan on... Oh, issand. Hunk on Earth, I guess. Sorry, see ei ole nüüd see koht, kus ma ütlen, et kõik inglised on ühte nägu. It's a ginger. It's a ginger thing. English ginger. Ja, cool. Ühesõnaga mängige PC Game Passi mänge Eestis ametlikult. Ja enam ei pea Windowsi alt muutma enda regiooni vastavusse selle. Nice. Enam ei tule mingisugust Revoluti kontot teha ja siis sinna raha peale laadida. see oli päris õudne esimese korral, kui ma tegin seda. Allan, kas sulle siin kõnetaks Jet Set Radio või Persona 3 remake'id? Jaa. Väidetavalt kuskil internetis on lekkinud mingid materjalid selle kohta, et need on tõesed asjad. Jet Set Radio oli päris äge mäng. Mul vist Steamis on isegi mingi versioon sellest olemas, aga ma arvan, et ta ei ole vist see Dreamcasti oma. Sest neid oli ju vaata mingi Jet Set Future oli ka, jah. See on Future üks nendest mängudest, mis omal ajal oli tuus, aga tegelikult ei ole üldse hästi vana nende. Pigem minu mõist töötab siia maani. Ja just see, noh, tal ongi vaata siuke suhteliselt hea soundtrack esiteks. Ajatu soundtrack. Unikaalne visuaalne stiil. Just, see mängitavus on... Vananeb ka hästi. Jah, mängitavus on siiamaani hea, et ta ei ole siuke puine või midagi, et ta on, jah, ta pigem nagu ajas hoiab enda kohta ja et on hea. Ma kohe vaatan, mis ta on, ikka Jet Set Radio on Steamis, ehk siis see peaks just see Dreamcasti enda variant. Yes. Nice. Ja Jet Set Radio Future oli Xboxi peale. Cool. Siis ma ei tea, jääme ootama. Lihtsalt selles kogu uudis seisneski. Also Persona 3 for some reason. No Persona ma võibolla nii väga jõutaks, sest ta tuli ju remasterina tuli välja. Või noh, okei, ta on Persona 3 portable remaster, aga no vahet jah. Resident Evil Villages teemaldati Denuvo DRM, mis tähendab seda, et Capcomi enam ei huvita Resident Evil Village müük, nüüd on oluline Resident Evil 4 remake müük, sest me kõik teame, et DRM emadatakse siis, kui need suured müügid on tehtud ja tullakse vastu, et oh, heakane küll, me võtame siis ära. Aga vist nüüd on ju hetkeseisuga mingi 4 või 5 miljonit juba Resident Evil 4 müüdud. See oli päris... 4 oli vist viinata, jah. Päris juhkris, mida ta mind on, jah. Et see on siis esimese nädala, ei, palju sellest möödus on nüüd? Mõned nädalad ikka on. See oli ju aprilli algus. Pak ma ei tea ka. Pooldist nädalat ütleme. Ütleme, et veits on möödas. Siin tuleb muidugi see demo algus ka sisse. Segadeks. Issand jumal. Miks te teete samu neid asju? 23 märts. See on juba... Siin on ikka päris korralikult, jah. Aga on ikkagi hea tulemus. Tuus. Ja siis siia lõppu Star Wars Jedi Survivor sai uue traileri. Kas te vaatsite?
Jaa, vaatasin küll. Kuidas tundus? Jätkuvalt pigem jätis positiivse meelestatuse. No, suht kindlalt ma mängin seda, millal ei tea, aga kuna ma esimest osa olen ka mänginud sellel. Siis. See oli cool shot siin Kifis on ka see, kuidas võitled ühe Stormtrooperiga ja siis tõstab Force'i abilda kuskile tuleva selle X-Wingi või X-Wing Starfighteri seda iganes see lambel. Ühesõnaga Rebel, ei, fuck, joh, ei tee, nende Imperiumi mingi lendava laeva ette. Mm-hmm. See on tuus. Mm-hmm. See on tuus kif. Mm-hmm. Tuus tseen. See graafika tundus ka päris, jah. Mm-hmm. Seal oli mingi konkreetne moment, kus Carl Kestis ütles enda väiksele droidile, et kuule, sa pead ettevaatlik olema, et keda sa skännid, et sa oled viga, sest kukkus mingi suure loomalt talle, siis mingi boosteritega seal hõljus. Ja siis ma panustan, et see droid sureb ära. Mm-hmm. Sest siis on emotsionaalne tseen. Jah, võimutab. Siis ta läheb laeva ja teeb kordada. Jep. Mm-hmm. Spoiler. Tõenäoliselt. Ei, ma pakun, et ei tee korda. Ja yeah, that's about it. Aga millal see välja tuli nüüd? Aprilli lõpus 28 äkki või? Miks ma mäletan seda numbrit? Niimoodi. See võis olla, sest ma tean, et suht varsti peaks tulema, aga mis see täpne kuupäev? Sest ei või panna artiklisse niimoodi. Ah, 28 jah, kohe alguses. Never mind, 28. Nice. Rääkides Star Warsist, also mänguudised said läbi, aga siin vaba mikril on popmeede uudised. Star Wars is back in full gear, Disney ütles, et okei, aitab küll sellest puhkamisest. Soolost on piisavalt palju aega möödas. On aeg kuulutada välja kõik filmid ja sarjad. On aeg kõikeks läbi kukkumisteks. On aeg teha uus soolo. Mis meil on siis? Nad kuulutasid välja uue filmi, mis leiab aset peale seda uut triloogiat, viimast triloogiat, kus Daisy Ridley on üritamas taas looa Jedi'de ordut. Aha. Aha. Ja. Sellega seoses ma ütlen, et Mandaloriani uus hooaeg on läinud paremaks. On või? Ja. Okei. Okay. Ma sain aru, ma vaatsin IMDb, noh okei, tegelikult ma sain aru nädala vahetusel või noh, pika eelmise reedel, et IMDb'd ja metakriitikud teine kord ei ole mõtet vaadata. Jõuame sinna ka. Mm-hmm. Veel kaks Star Warsi filmi tulevad. Kokku kolm uut Star Warsi filmi, aga see ei ole nagu vist enam nii-öelda triloogia, need on mingit eraldi seisvud asjad, ma saan aru. Need ei jaksa lihtsalt seda stuffi. Ahsoka, see uue trailerise on see, kus Rosario Dawson on. See tundus tuus, ma ütlen ausalt, seda ma isegi vaatan. Siis Star Wars... sarja on äike. Sarjad, jah. Mm. Siis on Star Wars Acolyte, mis samuti on sari. Siis on veel Andor saab teise hooaja. Mis on tuus, sest et esimene oli tuus. Jah, Star Wars Skeleton Crew tuleb. Mis joh, see siis on? Jude Law on seal peaosas. That's about it. Kas ta teeb romantikata? Jah. Tõenäoliselt. No, igades, hästi mängi palju Star Warsi. Mingi Batsonit või? Jah. Kes mille järgi tehtud? Mina tean teda ainult noorte, siis mitte romantiliste komöödiatu järgi. Ja seal ta oli ka, jah. Seal. No nendes. Nendes, jah. Vahet ja. Mm-hmm. Ja videomängude poole kaldudes veel siis aastal 2025 jõuab meieni live action Minecraft film, kus peaosas on Jason Momoa. See on esimene filmi näli või? Ei. Ja sel aastal, juba sel aastal, oktoobris, Halloweeni ajaks jõuab meieni Five Nights at Freddy's. Kas see on laste film või? See on õudukas. See on lastele, jah. Lastele, jah. Mm-hmm. See juba ei saa eos hea olla. Aga Jason Momoa siis mängib seda Minecrafti tüüpi või? No ei tegi, ta mängib seal, lihtsalt mängib seal. Äkki ta on mõni villager teeb seda. See oleks päris hea kasutus tema annetele. Mängib seda põrsast.
No seal ei ole kedagi väga mängida ju. No Drakonit saab ka mängida ju. Või noh seda. Endermanni. Või seda, mis ta oli see Exploder või kes ta oli see. Creeper või? Creeper, jah. Ma ei tea. Kuidas nad teevad seda live actioni soetab? Või siis on lihtsalt... Väga halva kaameraga, et väga. On suured ruudud. Mm-hmm. Live action selles mõttes, et kõik on nagu videomängust ainult Jason Momoa on päris. Jah. Mm-hmm. Nice. Siis ta Jason Momoa mängib Minecrafti ja siis tema monitor muutub teleport väravaks ja siis mm-hmm. ta saatub sinna videomängu. Mm-hmm. See scenaarium kirjutab ise ennast juba. Jah, yeah. mm-hmm. ei, ta saatub sinna videomängu Minecrafti maailma ja siis ta peab selle portaali heitama. Jah, ja siis ta saab tagasi. Draakoniga võitlema ja siis tuleb läbi portaali tagasi. See on tagasi. Nagu Space Jam. Ja siis tuleb tütar issi, kus sa olid. Oi, mul on sulle rugu rääkida. Jah. Mm. Lähme mängime Minecrafti. Mm-hmm. Ja. Ja siis tema tütar paneb ta auku kinni ja siis loovib teda dünamiitidega. Ja. Nagu mina mängisin oma väikse onu pojaga Minecrafti. Ja siis alguses... Mida auku ja siis surgin ära kogu aeg seal augus. Alguses on isa tütre suhe selline halb sellepärast, et tütra mängib hästi Minecrafti, siis isa üritab ja siis saa hakkama ja siis ta nad lähevad tülli. Ja nad ei leia oma tütrega seda ühis keelt ja siis selleks ühiseks keeleks saab ka olema siis see Minecrafti mäng ja siis kuidas nagu siis laps küsib, et noh, et kuidas siis Minecrafti sobust teha ja siis ta ütleb, et ta teab. Ja see viimane Southparki paralleel. See viimane tseen, et issi, kuidas see nii heaks sai ta wink wink. Ma panin hobust. Jeesus Kristus. Oi, Jason Momoa. Oi, Jason. Sa tahtsid või sa vihjasid selle, et ta käis Ekre tallis seal. Nice. Viia vihjad eemistele saadet. Jaa. Mm-hmm. Kerige selle hetkeni. Nii. Aga Super Mario film mm-hmm. purustab rekordid. On ta midagi väärt või? Tulles siis selle metakriitikute ja Rotten Tomatoeste juurde, nii vaatame mm-hmm. Super Mario. Metakriitikus ma täna nägin, oli päris kehva see metaskoor sellel. Jah, Rotten Tomatoes kriitikute skoor on 56%, mm-hmm. publiku skoor 96%. Aga kas ta siis on hea? Ta on täitsa hea, jah. Esimese korraga on, ta tundub veid selline... No seda on kirjeldad, et see on veid selline speedrunime, et tseenide kollektsioon, mis selline õhkõrna looga lihtsalt selleks, et nagu seda filmi edasi tõugata ja siis sulle igasugused referentse esitada. Mm-hmm. Tegelikult nagu teise vaatamiskorraga oli juba tunduvalt parem. Esimesel korral muidugi kõige naljakavad momentid on need, kus on sisse topitud sellised kohustuslikud poplood, mis olid filmides kasutusel aastast 2012. Mingi Celine Dion ja siuk. Ja mingi Aha, Take on Me ja see Thunderstruck. Ja. Ma mõtlesin 2012, eks siis see Skrillex või? Ei, mitte nii. Mitte nii. Metakriitikus 46% ja user score 8,7. Tarmoga rääkisin ka sellest ja siis ta ütles, et see film on puhas fännifilm, et sa ei saagi seda minna vaatama niimoodi, et sa ei tea sellest arvan, väga midagi. Ei, muidugi saad, lihtsalt nagu see nauding on suurem kui sa oled fänn, aga see on nagu iga asja puhul tegelikult sellise asja puhul. Siis ma küsiks nagu seda, et kas see kriitikute hinnang on õiglane seal kohal, päris nagu madal on see, et jätame nagu mulle, et justkui see peaks nagu suht sit film. Ma arvan, et nad osad kriitikud, ma ei tea, mida teinud nagu hinnanud seda nagu noh, mis ta on Citizen Kane, mm-hmm. mingi selliste standardite järgi mm-hmm. ja osad kriitikud ei ole ma ei tea, no, et kui sa on mingi tšik, keda ka esile toodi, oli see küsis, et no millal enne on Mario kass olnud? Nagu, aga pane siis Googlis see Cat Mario, sa leiad mm-hmm. nagu põhjusest esimese vastega ära selle mängu, kus on. Juht ammustest mängudest. Ja, 2013. Ja. Ei, aga ta oli ju nendes Nessi peal. Või... Ei, seal ta oli. Seal on see, ta nukis juht, jah. Super Nintendo peal oli see. Ja. Mm-hmm. Aga nagu, et ma ei tea, et kui sa nagu kurdad
sellise asja üle, millele sa leiaksid väga lihtsasti vastuse, siis võibolla sa ei näinud ka vaeva enda analüüsi tegemisega. Mis mina selle filmi kohta kuulsin on see, et ta võibolla kohati on natuke liiga lastekas. Seda küll. Et nagu laste filme on võimalik teha niimoodi, et täiskasvanud leiavad ka sealt rohkem kui Super Mario film pakub. Seda küll. Aga mina ei tea. Ma ütleks, et selline päris hinnang jääb sinna kuskile Rotten Tomatoes'e kriitikute skoori ja publiku skoori vahele. Mm-hmm. Eks siis juba aus 7 või? Mingi 7,5. Mm-hmm. 7,5 on ju päris asine. Mm-hmm. See on juba, jah. Mina käisin Dungeons and Dragonsi filmi vaatamas ja ma tegin selle pea, et ma vaatasin Rotten Tomatoes ja IMDb skoori, mis on väga kõrge. IMDb on Super Mario film. IMDb oli 7,6. Kas ma särki näidata? Ja Rotten Tomatoes vist oli 90 või mis ma sulle kirjutasin? Oli kriitiku skoor oli 90. Võibolla. Ja igastas selle nagu nende hinnangute järgi justkui peaks tegu olema täiesti imepärase teosega. 90, jah. Certified Fresh, audience score 94. Ja. Et see, et ta on siuke jabur, on nagu okei, aga see film nagu pigem, ma ei tea, oli siuke... Okei oli ta, et ta nagu, sa võite ära vaadata, aga ma liigitaks ta sinna tõmbatorrentist. Eks siis see pühapäeva hommiku. Pühapäeva hommiku, ja, et ta on nagu... Rämpsu ja... Just, et ta on see, täpselt see, et sa tellid endale purksi, sa oled ilgelt pohmas, sa mõtled, et tahaks midagi nagu selle purksi kõrvale vaadata, siis sa... Kas, no okei, okay, sa ei pea torrentist tõmbama, see on lihtsalt näide, et point on lihtsalt see, et sa, et see ei ole see film, mida sa nagu peaksid ilmtingimata kinno vaatama minema. Eks siis, et kui te Rocki järjekordselt action filmi pole välja tulnud, siis paned selle käima, jah? Põhimõtteliselt, jah. Mm. Et on siuke, ta on lõbus, seal nagu toimub veidi, aga üldjoontes see, mis on internetis selleks... skooriks antud, ma ei nõustu sellega. Kas sa oled mõelnud, et äkki asi on sinus? Ja kindlasti, jah. Sest et Leveli Discordis minu mõelest oli ka arutelu sellel teemal, mm-hmm. seal ju Fox tõi ju küll välja. Et... Ei, talle Veljole ja neile see film meeldis. Mina olen ka kuulnud, aga noh, see on ka eelkõige inimestel, kes on Dungeons and Dragonsi mängijad, et neile on ka väga meeldinud. No jah, selles suhtes, et minu ajaks pigem etis täpselt siukse mulje, et me teame sõna Waterdeep, me teame sõna Baldur's Gate, me teame sõna Neverwinter ja siis teeme mingi filmi. Okei. Okay. Põhimõtteliselt siukse. Mm. No jälle fännidele ainult, Jeesus Kristus. ma ei tea, selles suhtes ma arvan, et kindlasti nagu... on neid teende mängijad ka, kellele see film ilmselt ei istuks. Et ta on siuke, jah, ta on. On siuke, kuidas ma mõtlen, ütleme, et viis võibolla, 50 oleks siuke liiga, võibolla liiga tegemine, aga siuke 60 film on ta. 7,6 oli IMDb's. 7,6 on ju tegelikult väga hea. Mario oli 7,4. Aga hindajate arv palju seal seda taga on. Ei tea. Oh, issa nüüd, ma pean need uuesti üles võtsime. Igades tulles korra tagasi Mario juurde, siis purustatud on erinevaid rekordeid, mis nad on teeninud 5 päevaga või. 377 miljonit dollarit, mis on siis kõik aegade parim algus animatsioonile. See on päris korralik. Mm-hmm. Aga seal, noh... Puhtalt see Super Mario nimi juba ise müüb seal nii kõvasti. Ma küsiks nii palju ette ära, et kuidas Chris Pratt Mario oli. Ma olen ainult eestikeelset versiooni vaadanud. Kaks korda ei käinud vaatama. Kaks korda ja ühe korra käisin ise vaatama, siis oli esil nagu linastus osaletele. Mõlema filmi puhul IMDb's 35 kilo. Okei. Okay. Indajaid. Mm. Mis tegelikult on juba ju täitsa arvestada kogus. See on päris suur kogus. Aga jah, selles suhtes, et ma arvan, et Dungeons and Dragons on puhtalt see kodustelekast vaatamise film.
Yeah. Aga kas Maarjat siis peaks minema vaatama eesti keeles, inglis keeles või mõlemas keeles? Mõlemas keeles ikka muidugi. Kui sa Steni tahad ja Rainerit tahad yeah. kuulda. Siis peab mõlemas keeles vaatama. Ei, sa pead eesti keeles vaatama. Ja üks on eesti keeles, teine on inglis. Aga me ehtle kumb. Yeah. Ei, tuus. Ei, väga hea. Oi, näe. Täna aasta tagasi. Lahkusin õhtuleest. No nii. Palju õnne. Cool. Palju õnne. Siuksed lood. Kellegil veel mõtteid? Ma ei tea. Closing arguments. Ma tahan järgmisena filmidest vaatama minna seda viimset vahiposti. Ma mõtlesin, et viimset reliiket. Ei. Siia ma olen vaatamata. Kus liigub mul on? Viime reliik või? Jah. Yeah. Okei. Okay. Siis sa ei saagi suvel simmanitel kaasa rääkida, kui öeldakse, et tegelikult ole mina liivima parim ratsutaja ja kõik need vanad head klassikad. Ja ka ma kasutan seda väljendit, et mis saab Gabriel? Mm. Ei saa midagi. Mis ta vastas? Ühisfirma. Mm. Ühisfirma. Mm. Ma arvan, et Gabriel vastaks sulle Meet Russian Women Today. Mu e-mail on sattunud mingite spambotide ofriks, sest ma saan põhimõtteliselt iga poole tunni tagant mingid väga imelike e-maile. Praegu tuli Lonely Russian Girls. Why? Wait. Meet Russian women today. Mm. Nagu mine Lasnamäele. yeah. Sul ei ole kaugel minna. Ma enne käisin Lasnamäel. Nad on siin juba kohtusid nendega. Ei kohtunud. No võt, sellepärast saadki. Mm. Oleks ära kohtunud, siis oleks mailbox tühi. Siis oleks kohtutud olnud. Mm. Siis enne pakuti mingi šampooni. Ja... Nice, Maari teemast. Juuksed kasvama. Mis muidu ei kasva, või? Järelikult. No jah. Mind lihtsalt lõigata ei tohi. Heaken küll, kohtume teiega juba järgmisel nädalal teie jätke kommentaaridesse muljeid Mario filmist, mündimängust ja millest iganes veel. Tšau! Tšau! Tšau!